Nama saya Sukati. Kata ibu, nama itu adalah nama pemberian mendiang kakek. Su artinya indah dan Kati artinya perempuan. Begitu ibu menjelaskan perihal nama saya. Apakah ibu senang mempunyai anak seperti aku? Tanya saya suatu hari, seraya menatap wajah ibu dalam-dalam. Ibu mengangguk, lalu menuntun tangan mungil saya menuju kamar tidur. Ya, ibu senang karena kamu cantik seperti bunga sepatu. Ibu mengangkat tubuh saya dan menidurkan di atas ranjang. Bagaimana dengan Bapak? Apakah ia juga menyayangi Sukati? Kembali saya menatap wajah ibu. Ibu tertegun sejenak. Mendadak saya melihat sekelebat mendung melintas di matanya. Tentu bapakmu tentu sangat menyayangimu, bisik ibu seraya membetulkan selimut yang tersingkap, yang membuat tanda lahir berupa bulatan hitam pada betis kaki kanan saya jelas terlihat. Mendengar penegasan ibu, saya merasa lega. Saya lantas memutuskan untuk segera tidur, agar bisa bermimpi bertemu dengan Bapak, laki-laki yang mengukir jiwa raga saya, yang sama sekali tidak pernah saya kenal sosok maupun raut wajahnya. Nama saya Sukati. Saya bukan lagi gadis kecil. Saya mulai tumbuh dan berkembang seperti bunga sepatu yang ditanam ibu di halaman rumah. Fisik saya sudah banyak mengalami perubahan. Dada saya tidak lagi rata. Pinggul saya mulai membentuk lekukan yang membuat celana pendek jahitan tangan ibu terasa sesak dari biasanya. Sukati sudah besar ya, cantik seperti masa muda ibunya. Seorang tetangga memuji saya ketika kami berpapasan. Kurasa tidak, Sukati jauh lebih cantik. Seorang yang lain menimpali. Semoga nasibnya tidak seburuk ibunya. Sungguh, saya tidak ingin mendengar kelanjutan gunjingan mereka. Nama saya Sukesi. Saya anak tunggal yang tinggal berdua saja bersama ayah. Ibu saya sudah lama meninggal karena sakit. 17 tahun lalu saya melahirkan bayi perempuan yang cantik, dibantu oleh bidan setempat, tepat pada saat bulan purnama sedang bersinar penuh. Meski awalnya ayah marah besar ketika mengetahui anak gadisnya melahirkan bayi tanpa suami, toh akhirnya hati ayah luluh juga. Ayahlah orang pertama yang menggendong bayi mungil saya, lalu memberinya nama Sukati. Ketika Sukati berusia 21 hari, ayah terjatuh di kamar mandi. Terjadi pendarahan serius di kepalanya. Sempat saya larikan ke rumah sakit, namun di tengah perjalanan, ayah mengembuskan napas terakhir. Ayah tutup usia sebelum saya berterus terang kepadanya siapa lelaki yang telah menghamili saya sehingga membuat Sukati lahir. Nama saya Sukesi.
Saya tahu orang-orang sibuk menggunjingkan diri saya serta berpikir hal-hal buruk mengenai kehidupan saya, tapi saya tidak peduli. Waktu terus bergerak seperti air sungai yang meluncur turun dari punggung gunung menuju lereng lembah. Begitu juga dengan anak perempuan saya, Sukati. Ia telah tumbuh menjadi gadis jelita, tiada tara. Ini memasuki tahun ke-17 saya membesarkan Sukati. Sudah saatnya saya berterus terang kepadanya perihal rahasia yang selama ini tersimpan rapi di dalam kotak Pandora kehidupan saya. Ya, saya harus memberitahu siapa sesungguhnya bapak kandung Sukati. Maka ketika malam bulan purnama sedang dadari, saya bangunkan tidur lelap Sukati. Saya bimbing tangannya menuju halaman samping rumah, di mana saya menanam bunga sepatu tepat di bawah pohon beringin yang tumbuh merindang. Ibu ingin memberitahu sesuatu kepadamu, Duk. Duduklah di sampingku. Saya mulai membakar dupa di tangan kiri. Aroma nyekrak membuat Sukati terbatuk-batuk. Ibu, bolehkah aku menyampaikan sesuatu? Sukati menyela ragu. Katakan. Saya mengangguk pelan. Bu, aku hamil. Sontak saya melempar dupa yang masih menyala tepat ke wajah sosok hitam yang berdiri tak jauh dari Sukati. Di langit, purnama mendadak